kinepna le taona ka Pathen. Loupina pachatna dimset ka Pathen. Na tahsan te chunga nangman nehpina na deisah beh bangin Pakai. Tunin nang hiche khopi nga nangman na pang khopi chunga um te chang tin. Lungmong le lhamong a nangma loupi ka sang uva. O lungmong tah nangma ka vahchoi thei ngen na dingin. Nei thupeh ka thupeh in na dei ngailu ahi. Ei ngailu keima jong ka ngailu na chung uva ka support ding ati bang bole. Hallelujah ka Pathen ka phatna uva. Tahsan chunga, sala, bula bani ne tu, kai ta le min ta lo ka Pathen. Napi thei lo, napi thei tam, ka Pathen. Nangma thupeh ka mi tu, nangma ka Pathen. Kita ka don. Tunia Hepa, nangma na nganse na chate hi, o Hepa. Sunga na mite na chate a ding le Hepa ka khopi sung uva ding le, o Hepa ka bolsah uva. Mun choma umte chengse jong Hepa umnau muna. Tahsa damsel a phat ho jong hi amahon jong amu thei. Ti ngen na diuvin jong. Amaho jouse jong panpin tin jong ka tao e. O Pakai, hallelujah, amen, ka Pa Pathen. Tunia nangma na nganse na na manchah na chate hin, O Pa. Ka toh ka bol ho jouse hi athona kinel uva Hepa. O, hallelujah, hallelujah, Hepa. Tahsa jong damthei nei han lhagao lama jong. O, Hepa kipana le thanopna tahbeh ka nei uva, na leng ka ma kan te na ka nei. Hai man na te, ei man ko pi. Tumina ka pa. Don kei vin lang. Damna hi, damna de hi. Laina kibol le. Pathen thupeh chu thon ngai lou. Pathen in anganse ho chu thon ngai lou hi. Don, don, don. Ai ka hi vin kidam di. Itabang nei jong le, don jong le, dam de hi ti chu, Pathen le kha Bible hi jin. Adon lou khan te, don lou kei ta la. Na chang uvin, Pathen a konin hetsahna chu ichai tauvin tun abana ngaidol in, phatseh a kum seh le hitabang kin iman ni teng leu hin, Hungpi ten in ichepiu, tabang kin pon la tun doh ding ti hi, ikiloikhom nau CRC gamsunga jong aumin teng le Hungpi ten jong inei jiuvin. Chukul jong tukum 2022, ningkum a jong chun ina mang uvin. Lha 12 sunga Pathen kithopi jal in, khosung le veng sunga, vannoi hiche lai muna kum bul a konin, mun chom a um jong imu uvin, tunia hung lhung lou lai jong imu uvin. Khosunga um cheng jong Pathen jal in tuni khoa Pakai pa hung pen ding ilepna diuva, kum bul a kona ina kigot nau le ina thum nau Pathen eilolhinpi uvin. Tuni khoa mu thei ding le themkhat thei dinga, hitabang chan gei Pathen damna eipeh uva, tu phat na jong hitabang kin ho tong thei dinga um jeh uvin, phat pha eipeh uva i Pa Pathen chu thangvah in umhen lang. Bible chang a chang ni keiman sim in kating chu teng le, hiche pon lap tun don nei utin. Chuteng le keiman taona hin nei inge kating, ahung kichai teng le, Pathen vahchoi la khat, Pakai Pathen nei lhau in ti hi ibonchauva isah khom uva, kum sunga Pathen phattheiboh ichan nau tabang Pakai pen ni mun ho kipa thu lhun utin, mabana kin iman sung uva, vannoiya boina settui jat um jongle, hiche tah hichom khen uva kin ho jouse chai thei ding uvin, Pathen in abonchauvin taona nei utin, anukha penpen hethei utin tujan. Tabang kin program ton ho, kin ponlap tundoh ho, chana tung kichai de e. Bible chang sim ding tampi chom jongle, kaga deitum be khat, Danbu 2-na bung 16, chang 14, 15 chan hin sim inge kati. Sim inge kati, chang 14 na kon in. Hiche kut sung jong hi, chule nangma nakipa a, nangma nahin, nachapate, nachanute, nachanu ahin, nasoh pasal le nasoh numei ahin, Levi mi ahin, khopem mi le chaga palou jong, chule nakholen dunga cheng meithai jong kipah cheh ding ahiuve. 23 iman nadiu ahin. Tahsa mihing hijeh uvin, vannoi leiset hin dankah khat na jong thi theina manthah theina ahijeh in, hiche lhagao in eipeh u hiche ponlap, hiche ponlap sunga thobep kimanchah nau sunga hi, hiche ponlap kitun laisea hi khosung le veng sunga jong boina lungkhamna hung vailhung louva, alen aneo kipah thanom, hatlouja, hatlouja hat nung pen tah kikhel kitna lung jing, kapa thengtah jing Pakai Pathen. Hepa, nei lungsetna ho loupi tah changin, Pakai, kum bula konin kathumnau le kataonau Pakai nangman neilo thipeh uvin. Lha 12 Pakai, tuni December tarik 24, Pakai, kum sea nangma pen nikho kamannau Pakai, hiche dai tolhanga jong khosung mite Pakai dindam neipeh uva, kum sunga alhavai le pehela Pakai, tuni khoa kabonchauva alen neo kipah thanom tah Pakai, hiche lai muna Pakai, hiche nangma pen nikho hi manna ding kahin kigonnau Pakai, tujan phat a tabang phat ho mu thei ding le tong thei dinga nangman phat pha neipeh tauvin, kipat na min loupi tah kahin thangvah ahi. Amen. Pakai Pathen, hing le tan tahsa mi hijeh uvin, Pakai, dan kah kah louva jong mihem a dinga Pakai thi theina vannoi leiset hijeh in Pakai, hiti chun kimanchah nau sunga nangma pen nikho kahin man diu henlang te Pakai, kum sang thah neipeh diu kahin man diu jongle Pakai, alen neo kipah thanom tah nikho kahin man nau sunga hi, hiche ponlap kitun laisea Pakai, vannoi boi thei ho jouse nangman neichom thei uvin lang, tahsa damthei nangman neipeh uvin lang Pakai, ti chun alen neo kipah thanom tah Pakai ti ka Houbung la chun thanom tah in sao tin.